Hnub no cov kwv tij kwv tij tuaj na, tuaj peb kev tab tom hais ua si. Tag kis neeg kis yuav rov qab lawm no ces tuaj nyob si no, tab tom noj hauv no. No cov hauj lwm tag lawm, cov haus npias nyob tog xwb na. Tab tom poob qab, tsis muaj thab ham li lawm, cov no nkaus xwb na. Tab tom yuav haus npias. Tib kib cov no na, tsis muaj thab ham li lawm, tshuav ob tug thab ham no nkaus xwb. Cov ib pem kawm ntawv tag, ob tug no tsis kawm ntawv, ob tug yuav tau ua lwm nyav ob tug no na. Teej na. Tus teej mas tus teej xav tsis nyob lawm, tus teej tau Cov tij sawv daws tuaj peb noj mov sib tham sib xis, thaij cas kom nej ho ib leeg muab qhov sib paub thaij tau no, kuj tseem txog cov kwv tij, tsis koom tsis tau tuaj, tuaj hauj lwm xwb. Toob Twj, ib hnub tav hluas mas saib na, khaws ca na. Txoov Lauj yom, tuaj tos kuv mus tham nyob rau ntawm no thiab, ces muaj cas los peb sawv daws kuj sib pab xam, vim tias lub sij hawm no peb yuav tias maj kuj tsis maj yom. Hmo no ib hmos rau tag kis sawv ntxov kuj tseem yog peb ib lub sij hawm xwb, tsis muaj leej twg nrog peb txeeb. Ces seb nej cov muaj dab tsi mas, nej ho muaj dab tsi los tham ntxiv mas. 10 lub xyoo ntawd no kuv mam rov qab xa rau nej hais tias cov nej tus. Qhov no ces saib siab rau ntawm nej cov ua tij sawv daws thiab yom. Kuv tag nab rau yog tias ces cia cov hlob tham tab sis hnub no nej tias nws nyaj rau kuv tham no los kuv tham, qhov twg tsis txhua no los sawv daws tham ntxiv los yeej tsis ua cas na. Ces qhov no ces saib siab rau ntawm nej sawv daws. Kuv thov tham ob peb los li no ntxiv thiab yom, twb tias tus pov no kuj tuaj nrog peb keeb kwm li lwm nyob pem Xam Nwm no, kuj yog sib pab sib tshua ib yam cov nej sawv daws pab koj ntawd, sib pab sib tshua muaj qhov phem qhov zoo los yeej yog sib caum los. Nab tej peb ua nuj xa ma khi no ces yog 2012, 13 los li lawm, kws sib pab hais txog qhov phem qhov zoo no na ces qhov no ces yuav ab thib npais laj iam na. Ces los txog hnub no npawg Pov yuav tau mus nyob qhov chaw tshiab, mus nyob qhab theem li Nplog hais ces yog kuj tsis cia li thiab yog tseem muab tau kuv lab dom tau ib xub khaub ncaws coj los ciaj rau peb ua thi la nwb, kev nco txog kev sib tshua. Ces peb cov muaj khub phooj ywg sawv daws nyob pem no los peb kuj ua tsaug yawg kawg nkaus li na. Nco txog yawg zoo siab tshaj plaws, yawg tuaj nrog peb nyob los yawg kuj ntaus nqi hais tias peb kuj yog ib tug phooj ywg zoo ntawm yawg thiab. Ces qhov no ces yog ib qho me me ntawm yawg xwb los yeej yog loj loj ntawm peb lawm, ces ua tsaug ntau tshaj plaws. Qhov no caj ntawd seb tej nam cib nam cais ua ub ua no tej los yawg yeej los pab koj ntau tshaj plaws li, tsis hais qhov twg yom, yog kev ploj kev tuag los yeej pab, yawg tsis tau muaj poj niam tab sis peb mus txog twg los yeej mus txog twg li na. Ces qhov no ces ua tsaug ntau tshaj plaws rau yawg. Nej cov hlob ho muaj lo twg me ntsis ntxiv los kuj pab koj, ua phom rau yawg los mus nyob qhov chaw zoo lawm los kuj txhob hnov qab peb cov nyob tom qab no thiab nyob toj siab toj sua no thiab. Es ho mus qhov twg tsis yog los ho tshawb nqa peb thiab li ntawd. No mas iPhone tsev na, ua ntej kuv rov qab mus. Ces yuav ua tij yuav tsum mus noj no ces.